Escura, Bautista Escura across and down. Hey, it's Geraint Jew from GDD Coaching. Rugby ATL secured a convincing bonus point win over struggling Seattle Seawolves. Helped along by two lovely tries by Argentine inside centre, Bautista Escura. And his first try they really want to dig into. Taking a look at both the attack and the defence. Let's get into it. Rugby ATL are pinned back in their own half. But with turnover possession, they look to kick long and pressure Seattle. The chase team do a really good job of setting quickly, making an early effective tackle and then putting max pressure on the box kick and as a result have a great transition attack opportunity on the right touchline inside of Seattle territory. This nine shape and tip pass just shifts the point of attack slightly making a jackal more difficult for Seattle and splitting the defence and now with a clear corner to attack helped somewhat by the rather large spacings in the defensive line. I absolutely love this ten shape and blocker pass, which invites the defence to shoot out a shape and then opens up a gap for O'Keefe to gain yet more ground. Now with super fast ball, Carell does incredibly well to hold his feet, stay square and put White into the smallest of spaces on the edge. Now even with that line break, Seattle still have almost all players back in the defensive line, but just look at their width. They're far too spread and make it too easy for Keys to attack a single defender, and then put a into the sizeable hole, to set rugby a tail off on another win. A lovely score, but plenty for Seattle to reflect on in defence too. Until next time.